Emaon o vont da ganañ deoc'h ur ganaouenn kozh-kozh peogwir e oa a-raok ar festoù-noz, a-raok o tont an traoù-se a beliadegoù, ha me oar-me, ha kan-ha-diskan, peogwir eo deus amzer ar Musette e veze gwechall a-raok tout an traoù a vez bremañ. Neuze e oa d'ar poent-se, a-raok ar brezel, des guinguettes un tammig partout, memes e Kemper marteze. N'ouzon ket, met bez' e oa unan e-kichen du-mañ hag a oa e anv e Robinson. Klevet 'peus anv deus an dra-se? E pelec'h neuze? E Peñzez. E Pariz. E Peñzez. Ah, e Peñzez, ya. Ya. Kavet em eus ur ganaouenn deus Charles Mercier, deus Kastell-Paol, hag en deus graet, en doa graet un kanaouenn E anv oa Tutur de Robinson peogwir e oa un paotr a c'hoarie akordeoñs. Setu em eus lakaet an dra un tammig kempenn ganin e brezhoneg. Neuze, deomp. Laouen e vez, laouen e veze an dud an hag oan e Robinson gwechall-gozh an hag oan. Ar paotr Arthur a oa ar soner brudet a lakae da fringal paotred ha merc'hed. Ar vals a dede de Montmartre gant e akordeoñs. Laouen e veze an dud an hag o E Robinson o tañsal an hag o Plijout a rae da verc'hed ar c'hanton Boest an diaoul e akordeoñs. Dindan ponchoù Pariz, pa veze serr an noz, laouen e veze an dud añ hag o añ, e Robinson e tañsal añ hag o añ. Pa veze er pleg ar mor ar reversi, er banne gwin gwenn veze evet dizousi. Hag ar banne gwin gwenn veze evet dizousi. Laouen e veze an dud añ hag o añ, e Robinson o tañsal añ hag o añ. Milliget gant ar person 'vo ket dañset, Allaz d'ar brezel int bet partiet. Hag e Robinson, son son, e tav e tistroomp pom pom. Laouen e veze an dud añ hag o añ. E Robinson e tañsal añ hag o añ. War ar yaouankiz, dichañs a zo kouezhet Ha biken da Robinson den vo distroet. Ya mes serret eo boledoù ar guinguette. Tristik eo bremañ dud añ hag o añ. E Robinson hep dañsal añ hag o añ. An dra eo un istor gwir peogwir eo bet serret kazimant da vare ar brezel an dra eo. E Peñzez? Ya. Ket? Chomet eo bet ur sal. Unan all a zo, unan all, ya. Ya, ya. Tamm gitar.